No. Unit 1 long vowel A. Unit 1 long vowel A. Hello everyone, do you know what does long vowel A make sound? So in the previous video, we learned about short vowel A. So when letter A is short vowel, it makes sound A. So in this lesson, letter A is long, so it's gonna make sound A. Okay, so let's start. Listen and repeat. See, A, K, egg. When we add magic E, it becomes A. A, K, egg. It's not egg anymore. So egg. Because the magic E. ដោយសារតែអក្សរវិតមន្ត E នេះទើបធ្វើឲ្យសលេងស្រៈវែងរបស់ស្រៈ A គឺទៅជា A នឹងទៅជា A ដែលអត់ទាំង A ទៀតទេបើអត់មាន E នេះទេគឺវានឹងសំឡេង A egg egg តែដល់ពេលយើងដាក់ E នេះចូលមកគឺសំឡេងរបស់វាគឺ Aនេះ egg egg egg. Okay, so this lesson we learn about the word tip. Do you think tip gonna rhyme with k, k, k? No, right? So tip, it's gonna rhyme with letter P. Yeah, very good. So it is this one. Okay. So I change K to P. App. So app. So when I add the magic E, it becomes A, right? Ape. It makes sound ape. Ape, tape. Tape ប្រែថា scoot everyone. Scoot is tape is scoot. So we write with t, right? Tape. When we add the magic E, it makes sound A. Tape ប្រែថា scoot. Next, okay. Do you know the Spider-Man or the Batman? They wear the cape. So this is cape. Cape អាវធំហ្នឹងបងប្អូនគ្នាអាវដែលគេពាក់ពីក្រោយហោះ view and cape. Okay. The C, right? Okay, this is cape តែពេលយើងដាក់ magic E ចូលវាអត់ទៅជា cape ទេវាទៅជា cape អញ្ចឹងឲ្យតែឃើញ A ហើយនិង E អញ្ចឹងគឺសំឡេងវែងគឺវាចេញសំឡេង A ទៅជា cape អាវធំអាវដែលគេពាក់ពីក្រៅហ្នឹងណាដូចគេហោះហើរអ្នកខ្លះហានហ្នឹងវាអាវធំដែលគេពាក់នេះអាវធំ Okay, so next, how many of you have been to the sea or the beach? You will see the whale, right? The big whale. Here is the whale មានន័យថាទឹករលក whale ទឹករលកបកនឹងច្រាំងទឹករលកអញ្ចឹងទឹករលក whale អាពាក្យវាជំនាម sorry ហើយអាពាក្យវាក៏ជំនាមដែរណាមកបានលុបពីវីដេអូចាស់អញ្ចឹង tape នាមប្រែថា scoot cape នាមប្រែថាអាវធំwhale W well តែនៅពេលដែលយើងដាក់magic E ចូលសលេងរបស់វាទៅជា A នេះ well
view ទឹករលក view ប្រែថាទឹករលកដល់ពេល number 4 hey can you guess what's that cave cave រូងភ្នំអ្នកទាំងអស់គ្នា cave ប្រែថារូងភ្នំថាពាក្យវិជ្ជនាម k ever cave ពីដាក់ magic e ចូលជា cave k ever cave អូខេតាយើងអានទាំងអស់គ្នាមុននឹងយើងអានទាំងអស់គ្នាមុននឹងយើងរៀនអានប្រយោគតា listen and repeat ស្ដាប់ហើយថាតាម app តែពេលមានអក្សរ e នៅក្រោយស្លេងវាវែងទៅជាស្លេងវែងអញ្ចឹងស្លេងវា app tape thú tape ស្គុតពាក្យវិជ្ជនាម cape ពាក្យវិជ្ជនាមអាវធំ wave ប្រែថាទឹករលកថាពាក្យវិជ្ជនាមវាអាចប្រែជាកិរិយាសព្ទដែរណាកិរិយាសព្ទនេះថាដូចជា wave my hands តើ wave នេះទឹករលក 4 cave ប្រែថារូងភ្នំអូខេអញ្ចឹងយើង let's read one the ape is the tape the tape is in the box okay the tape is in the box អូខេស្គុតគឺនៅក្នុងប្រអប់ស្គុតគឺនៅក្នុងប្រអប់អូខេ number 2 can you read this he អានេះយើងអាន he មិនធ្លាប់ឆ្ងល់អត់ថាហេតុអីមិនគេមិនអាន he បើ e s ហ៎ he មែនណាដោយសារតែអានេះវាអត់មានអក្សរអីនៅពីក្រោយវាទេយើងខណ្ឌពាក្យនេះណាពាក្យនេះវាមិនតែប៉ុណ្ណេះឯងចឹងវាអត់មានអក្សរអីនៅពីក្រោយវាទៀតទេនេះគេហៅថាopen syllable មានថាព្យាង្គបើសំឡេង e គឺសំឡេងវែងវាអត់មានសំឡេងខ្លីសំឡេង s ទេអញ្ចឹងវាសំឡេងវែងទាំង he yeah he her as he has a can you read this word wet yeah អានេះអត់មានសំឡេង e ទេណាអត់មានសំឡេងវែងណាសំឡេងខ្លី wet he has a wet cap he has a wet cap no sorry he has a wet cape អូខេអត់មានបើសិនជាយើងអត់មាន e ទេអានឹងវាអាន cap ប្រែថាមួកទៅតែដល់ពេលយើងដាក់ magic e ចូលមកទៅជា a អញ្ចឹង cape គាត់មានអាវធំសើមមួយនេះ cape នេះប៉ុន្តែវាសើម yeah wet នឹងសើម he has a wet cape គាត់មានអាវធំសើមមួយ okay number 3 the man yeah the man can you read it is good and the wheel the man is on the wheel បុរសនោះគឺនៅលើទឹករលកពេលយើងឃើញថាគេជិះស្គីនៅលើទឹកអត់ yeah he's on the wheel the man is on the wheel បុរសម្នាក់គឺនៅលើទឹករលក okay number 4 the kids oh sorry I miss sit so I would like to add sit right here yeah okay sorry the kids sit by the cave
the cave ក្មេងៗអង្គុយនៅក្បែររូងភ្នំក្មេងៗអង្គុយនៅក្បែររូងភ្នំ Okay, very good. So let me sum up the lesson what we have learned today. So I will ask you 4 questions with the read. So what's this? I don't know, but you can read it. What's this? A v cave. Cave. Yeah, cave. This is រូងភ្នំថ្នាក់ពាក្យវាជានាម Okay. So next. What's this? ទឹករលកមែនណាទឹករលកអញ្ចឹងអានថាម៉េច w a v whale whale yeah ទឹករលក Okay, what's this? It is autumn, right? Autumn in Cambodian language. Cape, yeah. Cape, cape ព្រះថា autumn. Yes, what's this? Scoot, right? Yes, scoot. Jim, can you read it? Tape, tape. Yes, very good. Okay, I hope you like my video. If you need something that you want to know more, you can write your comment below. Don't forget to subscribe for me. Thank you very much.